Dobar dan. Dobrodošli na mom blogu. Napravio sam ga zbog toga što hoću da vežbam srpski jezik, a mislim da to je najbolji način da se uči kad upotrebljava se jezik koji se uči. Ovaj blog je mjesto na kojem možete upoznati bolje Poljsku, možete saznati neke podatke o ovom gradu, Krakovu i o meni. To je moj prvi snimak i hoću da vam se predstavim. Zovem se Rafał Konđovka, ja sam iz Krakova, studiram srbistiku, sad sam na drugoj godini. Rođen sam 1992. godine u Krakovu. Pre 6 godina preselio sam se na selo kod Krakova i sada živim oko 15 km od centra grada. Šta volim da radim? Mislim da to nije ništa neobično, volim da čitam, volim da gledam filmove, ali sa druge strane volim da učim jezike i sad učim osim srpskog, engleski, ruski i makedonski. Ruski i makedonski sad sam počeo da učim, vidjet ću kakve rezultate ću imati, nadam se da neće biti loše. Što se tiče muzike, imam pomalo nekih mojih omiljenih bendova, sigurno u toj grupi mojih omiljenih bendova nalazi se Bajaga Instruktori. Oni sviraju odličnu muziku, a mislim da najbolje to pokazuje da i moji roditelji ih vole. Veoma sam srećan zbog toga i nadam se da neće prestati da vole ovu muziku. Također veoma volim životinje, imam 3 psa i 1 mačku, osim toga ribice, ali ova mačka to je najmlađa kod nas, najmlađa životinja, ima ne znam možda oko 2 mjeseca. Sve snimke možete naći na mom profilu na Facebooku. Totalno ludilo, to je neka luda životinja, mislim, ali vidjet ćemo kako će se ponašati kad će odrasti. Mislim da sad to je sve. Pratite moj profil i slušajte i gledajte sljedeće snimke. Ćao!